الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aijjar rait Arafator rait. Fozoror baade bínna óibo din, Arafator din, وما أدراك ما يوم عرفة. Arafator din hoóde, Arafator dinor kimot hondilla der, tuñí hoói faronin? Ya subhanallah, din yíanor mazé Allah tabaraka wa taalaye añárálla bóli din Islam yían kamil mukammal gorí baade razi óiye. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Niyamot tamam tamam gorí diyé, din yíanoré furafuri kamil gorí diyé, Allah tabaraka wa taala razi óiye. Ó Allah, zodi Allah razi óiye de óile, ó bái musolman, tuñí razi né Allar uore, Allar dinor uore tuñí razi né, Allah tabaraka wa taalar ahkamor uore tuñí razi né, Allah tabaraka wa taalar takdirat ólor uore tuñí razi né, qadaye kadaror uore tuñí razi né. Hétolla mumine hoóde, hazinnayo, binnayo, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ek lombor mazé ركن الحج الأعظم وماسحة الذنوب.